Инкеке лексен 112 номерпе шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтатпӑр эпир. Ҫӑлавҫӑсем тӳрех ҫула тухаҫҫӗ. Кун пек лару-тӑрура кашни ҫеккунт хаклӑ. Ятарлӑ техника ҫӑлавҫӑсене вӑхӑта перекетлеме те, ӗҫе ҫӑмӑллатма та май парать. Кашни хӗлле пулӑҫсем пӑр ҫине пулла тухаҫҫӗ. Пӑр ҫӳхе пулни те, ҫирӗплӗхӗ ҫукки те хӑратмасть вӗсене. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви асӑрхаттарнине те пуҫа илмеҫҫӗ. Шыва кӗрсе ӳксен ҫеҫ ҫӑлавҫӑсем пирки аса илеҫҫӗ. Ҫынсене инкекрен хӑтарас ӗҫре ятарлӑ техникӑн тӳпи пысӑк. Шыв тӑрӑх, пӑрпа юр ҫинче ҫӳрекен ҫуна, шурлӑхра путман машина пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсемпе эпир ялан ҫынсене пулӑшу пама хатӗрленетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах тата ытти пирӗн хӑмасем, ятарлӑ хӑмасем, ятарлӑ ҫыхмалли япаласем илсе пыратпӑр шывра путакан ҫынсене пулӑшма. Ятарлӑ техникӑпа ҫӑлнӑ тӗслӗхсем нумай пулнине палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Анчах ку мӗнпур тӗслӗх лайӑхпа вӗҫленнине пӗлтермест. Сивӗ шывра ҫын нумай пурӑнаймасть, ҫавӑнпа тепӗр чухне ҫын виллине ҫеҫ кӑларма тивет. Ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ пулин те пӑр ҫине тухас умӗн хӑрушсӑрлӑха мала хумалла. Шар курнӑ ҫынсене ҫӑлма республикӑра пурӗ 5 сыхлавпа пулӑшу станцийӗ ӗҫлет. Вӗсем Ҫӗмӗрле, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче вырнаҫнӑ. Паянхи кун ӗнтӗ пирӗн ятарлӑ ҫӳремелли техникӑсем 7 «Газель» ҫӳрет. Пирӗн пысӑк техника пур КАМАЗ, пирӗн самосвал, автобус, трактор, тӗрлӗ шайри пулӑшу памалли вӑхӑтра, ҫав вӑхӑтрах ытти оборудованисем, инвентарьсем, водолазсем пирӗн ҫӳремелли техникӑсем чылай. Ҫавӑнпа та паянхи кун пирӗн службӑн ӗҫлемелли майӗсем пӗтӗмпех пур. Пурлӑхпа техника бази ҫулсерен ҫӗнелсе пырать. 2019 ҫулта ҫеҫ 7 миллион тенкӗлӗх техника туяннӑ. Кӑҫал та ятарлӑ шыв тата пӑр ҫинче ҫӳрекен ҫӑмӑл ҫунасем илме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.